Míaƒe nukpɔlawo katã ne mile mía kpɔm egbea, míle eho ke emɔ yi ke wɔm wole ke wòle anda big push projectia, ele dzi yim le eho. Wole emɔ wɔm tso Sɔkɔɖe etɔ̃e le roundabout ava to UHAS, University of Health and Allied Science to Aflao. Ke wonɔ mɔ wɔm ŋu va ɖo teƒe aɖea, ke eva hiã be ne woaɖe gɔ ee bridzi woawɔ bridzi gake womewɔe kaba o ta ke etsi dza eva na etsi va tsɔ aƒewo abe ale yi mile kpɔ le nye megbe nene. Ena etsia ɖe amewo katã ame yiwo le area ya mea si ke nye eho wɔtɔe. Eho wɔtɔe si ke le kɔligodo le teƒe ya. Etsia va ɖe amewo ke fifia hafi kɔntratɛsiwo alo ame yiwo le mɔ wɔma wova le e bridzie wɔm be ame yiwo ke ne etsia ɖea woawɔ nu ka woawo hã woakpɔ gbɔdzɔe le etsia ƒe asi me. Ke aleke ke wònyo kɔa míana mianya eye ne mɔnukpɔkpɔ li hã míage ɖe ame yiwo ke ne etsia tsɔ woa, míage ɖe wo dzi abia wo be ɖe aleke wò ke ne etsia tsɔ wo ɖe, nu ka nye kuxia alo woɖe wona wonya be nu yi ke wɔm wole a affect woa alo nu kae nye woƒe kuxi ke ne etsia tsɔ wo ɖe afɔ ka woɖe ne woana míanya eye míawo hã míase akpe. Minɔ kpli mí ekia míatsɔe vɛ ne mi. Míaƒe nyaselawo alo míaƒe nukpɔlawo katã abe ale si mena mienya nenea, be ne mɔnukpɔkpɔ va míage ɖe aƒe yiwo me ke ne etsia ɖe woa, míage ɖe wo dzi. Ke ne mile em amegã yi kpɔ ɖe teƒe ya enye amewo dometɔ ɖeka yi ke ne etsia dza wòɖe fu na wo ke míage ɖe egbɔ míabiae be míabia enya kpui aɖe ko. Fada, meɖe kuku wò nyikɔ. Victor Dampusu. Ok. Um, meɖe kuku lo hafi ne etsia adza atsɔ mia lia ɖe alia teƒe lia ŋutia. Awɔ menye nenema wòle o. Eva gblɔ be etsi xana ɖe efia gake ne ne wònya dza vɔ ko la edzona. Gake wova wɔ gɔta wova wova mɔ ɖe ƒe ɖe. Míebia wo be ɖe womawɔ gɔta o hã wobe yewo gbɔna wɔ ge. Hafi míanya la wodze mɔ dzi. Mede ŋkeke etɔ̃ o, yewo ŋutɔ nɔ fia hafi tsia ɖe dza. Ya mebia wo be wokpɔ leke he tsia va xa ɖe fia hã ye wobe o yewo gbɔna ewɔ ge. Gake medza massively nenema o ta metsɔ megagblɔ nya ɖeke o. Ok. Ke hafi mílé wò nya nua, hafi woava nɔ mɔ doma, eɖe dzi na wo be ne tsi dza tsi nɔ xaxa ɖe teƒe ye eta edze be ne woawɔ bridzi ɖe le fi gake womete wɔe o. Wobe wobe edze be ne yewo tso mɔ me gake ne yewo be ne wowɔe la aɖe fu na yewo ta yewo menya fi ka meka ƒe plot bi woava da tsia ɖa o. Ta yewoava wɔ gɔta ava do ɖe wɔtɔ me ɖa le Mirage. Ta nu ma ko mi le gbɔ kpɔna hafi tsia va dza. Etsia dza vɔa yewo ŋutɔ lɔ fi ame biabia be wokpɔ leke he tsia xa ɖe aƒe mea wobe ẽ yewo kpɔe da ɖe. Megatsi dzi o yewo gbɔna ewɔ ge fine na mí. Ame yi wo ee emegbe wova do mɔ ekpɔ fia mɔ va kɔkɔ wu ee ee míaƒe level le fia. Ya. Ta ne tsia dza la ne yi mɔ me hã la egagbɔgbɔ va na megbe. Ya wɔe be fia wo pete wova yɔ. Efia church xɔ wònye gake womega gake míaƒe nuwo le eme hafi tsia va edza. Meɖe kuku nu yiwo le eme ɖe nu gbegblẽ ya? E e ne wɔe ati kple roofing sheet. E yawoe kɔ nye nu gbegblẽ le eme. Ke ke wòwɔ nenema ɖe wova mia gbɔ va ɖe nya ɖe dzi na mia? Womeva mía gbɔ o. Ya nye ŋutɔ meti wo yi. Meti wo yi va bia be meka nye woƒe engineer hã. Ya wofia ame ɖeka meyi gbɔ. Egblɔ nɛ be ɖe ne va kpɔ leke xe tsia wɔ ɖa. Nye kpli mi zɔ ʋu mi va fi. Eya ŋutɔ va kpɔe ya be o yewo gbɔna dɔ wɔ ge le ŋu. O womeva le naneke wɔm o. Ŋkeke ɖeka la mede gbɔ zi eve. Wo dzo le side le fi la egava yi ɖe ŋgɔgbe megade gbɔ. Eme biae be ɖe leke wole wɔwɔ tso nua ŋu na mi hã. That ekpɔ be tsia li mi vɔ hã. Ne wonya dzo le step dzi le fi gblɔna be eyina xɔ game. Ta ne wodze agbagba ne wowɔ nane ɖe eŋu. Wobe yewoawɔe mele va mele vava o. Eme va yi ɖe meva yɔ assemblyman. Míaƒe area assemblyman ɖe. Ya megbɔ nya nɛ. Eya ŋutɔ va eva kpɔe. Ya wòva kplɔ wo vɛ. Ya va kplɔ wo vɛ hafi wova dze etsia lɔ kple woƒe ʋu. Gake wolɔe hã etsia gadza la egagbugbɔ va the same level. Ah, ke fia mi le nya nua, etsia dze xaxa ɖe teƒe kura eyina kɔsiɖa alo eyina kɔsiɖa ɖeka. Ewu ewu kɔsiɖa ɖeka. Hafi be enɔ wo gbɔ de hafi womenɔ. afɔ ɖe tso Wo ŋu. menɔ afɔ ɖe tso ŋu o. Ta assembly man me yɔ ɖi. Ya wo be eya va kplɔ wo vɛ. Ta eya eva kplɔ wo vɛ. Hafi wova dze tsia lɔ. Wolɔe ewɔ abe zi etɔ̃lia ke wova lɔ ƒe. Ne wolɔe hã ne tsia gadza ko la ke ega egagbɔ va. Ok, ke fada, enya ka le asiwò agblɔ na wo abe egblẽ nu xoxo ke nya ka li agagblɔ na agblɔ kpe ɖe ŋu? Nu yi magblɔ koe nye be ele be ne wowɔe ɖe ne wòatsɔ. Míaƒe enye dzidzɔ na mí be wole mɔ ɖe gake ele be ne wowɔe ne wòatsɔ ɖi be magagblẽ nu alo magage ɖe mía dzi hafi woava wɔe vɔ. Ewɔ fifia wobe yewo le long term solution di na nua gake emergency urgent solution dze ehiã na nu ya be míaƒe agbe nanɔ didi. Ekpɔ míegato míegakpɔ mɔ tona mía gena ɖe míaƒe aƒeme o lo. Ame bubu ƒe aƒeme tom míele ema hã menye ɖe wòle safe o. Ta va dze ɖevi siwo le aƒeme ne ɖevi aɖe menya o ewɔ vodada ɖe etsia malé o etsia lé ɖi. Ta meɖe kuku na mi ne enyi míava mía gbɔ ko la mikɔ yi na wo ne dzaba ne wokpɔ ne wokpɔ gbɔ na wo. Akpena tɔgbi ke mise enya ebe yewo woɖe dzi na wo ke ne esia dze gɔme alo wole mɔ dodo wɔm alo kɔ dze mɔdodo gɔmea, yewo wode wo gbɔ gblɔ na wo bena fi ya etsi ƒe mɔ ye. Eta ne wole mɔ wɔma ne wodze agbagba be wowɔ bridge to dzi hafi ne emɔ nayi dzi gake wobe long term alo Wole long term solution. Long term solution dzi gake hafi ne woava nya egblẽ nu xoxo. Eta tɔgbi be ya ne wokpɔkpɔ kabakaba ɖe ne yewo hã ne yewoakpɔ gbɔdzɔe loo akpe ne mi.